Nyob zoo na, kuj muaj ib tug kwv tij hais tias kom uas pab neb nas lub zeb no rau uas tus kwv tij ntawd yom. Ub, lawv zeb cov tauj ntau kawg thiab. Hnub no yuav tuaj neb nas lub zeb no rau tus kwv tij ntawd saib na. No yog tus tes zom zom na, qhov no yog qhov coj los rho. Tus tes, qhov no mas yog tus diav na, tus diav zeb ces yog qhov no peb Hmoob hu diav zeb. Ces yog tus no, ho tus no rau nrad ces yog tus tes tuav yus qoj qoj no nrad. Ces no ces nws yog lub qhov rau na, lub qhov rau no mas nws yuav tsis ua ncaj ncaj os, nws sab hauv no mas nws yuav ua li no na. Sab no muaj hniav txaug na, tuaj zom tau pob kws tawg. Nws cov hniav no ces sab no ces nws yog sab niam, sab no nws yog sab txiv os. Ces sab niam no ces koj tho kom ncaj ncaj lub plawv, lub plawv no ces nws yuav muaj ib tug ntaws, qhov no nws ua tus ntaws zeb, nws ua li tus, peb Hmoob hais tias tus ntaws zeb. Ces cov hniav no ces yog xuas txaug txaug na, cov hniav no na, cov hniav no ces nws txaug ib kab ntev ntev no, ces thoob nram no ces nws ho los txaug cov kab luv no los mus kom thoob ua ib kab ntev ntev no li no. No ces sab niam no mas nws tho ib lub qhov ncaj ncaj plawv li no ces sab niam no ces nws yuav txaug cov hniav ib yam nkaus li sab txiv. Sab no ces yog sab txiv nws txaug ib yam nkaus thiab, nws muaj ib lub qhov ncaj ncaj no, lub no ces yog rau tus ntaws no na. Rau tus ntaws no ces qhov no ces koj yuav tau txaug lub qhov zij sab tom no los li no kom koj tso cov pob kws sab saud los na, tso cov pob kws sab saud no los kom nws los poob rau qhov no ces nws mam los kiv ib ob ncig ntawm qhov no ces nws mam li tawm na. Thaum zoo no ces nws mam li tawm na. Tsis paub hais tias nyob rau lwm teb chaws seb lawv puas tseem siv. Tau zom tig nws tig mus li cas thiab. Tig li no, thiaj tias nws no kom ua dab tsi los mus li zom zeb no. Tig li no ces yog mus na. Tig li no ces yog zom mus. Tig li no ces yog zom rov qab na, zom rov qab li no. Thaum zom rov qab li no no ces koj muaj pob kws nyob hauv no ces pob kws yuav tawm rov qab tuaj na. Koj tig rov qab no ces cov hniav nws yuav kiv cov pob kws rov qab, kiv los mus li no ces cov pob kws no rov qab tawm tuaj no. Raws li tus dab laug hais los ntawm no ces yuav tau txaug li npej no na, sab saud na. Sab saud ces nws txaug li no ib yam nkaus, txaug ib yam nkaus sab hauv thiab xwb na. Nws tau txaug li no muaj muaj pob kws na sab hauv. Yog koj tsis txaug li no no ces zom sawv daws pob kws tawm thiab pob kws tsis mos na, ces koj tau txaug li no ces yog cov pob zeb ntsuab thiaj khov na. Tias pob zeb ntsuab, pob zeb nyob tom tej hav zoov los nram kwj ha los kuj tau ib yam nkaus, koj tau xaiv lub pob zeb kom nws kheej kheej thiab lub, yog hais tias nws tsis kheej es tsis loj ces koj thaum koj ua los koj ua lub me me tsis loj heev na. Koj nyiam cov loj ces xaiv tej lub kom loj loj ces koj mam li ua, koj txaug lawm cov hniav hauv no tag lawm no ces koj mam li txaug cov ncig sab nraud kom nws zoo zoo nkauj xwb na. Yuav tau txaug raws li tus dab laug neb nas ntawm no thiaj li ua zom laib pob kws na. Leej twg ho toob kas tias xav txaug los kuj los saib qhov kev ntawm no ces txaug raws li hauv no ces laib xwb na, thiab tau ua raws li hauv no. Thaum koj txaug tas laib lub zeb zoo nkauj lawm koj tau los txaug lub qhov tom no kom zoo nkauj thiab ntxig tus diav no thiaj li, tus diav no ces rau laib tus diav thiaj zoo laib. Nyob ntawm koj nyiam loj nyiam me na, lub qhov no ces koj ua tob los tau, diav los tau. Koj ua tob ces yim tob yim khov xwb na, qhov no na. Qhov no ces koj ua tob ces yim khov xwb, koj txaug kom loj zog lub no los yeej tau, rau qhov koj ua tus no nws thiaj li yuav zoo na, nws thiaj yuav ruaj dua na. Qhov no mas nws tus no lub no me me, lub qhov no me me ces tus no me me ces nws tsis tshua khov no. Tus no tawg no tawg los thiaj muab mab khi xwb, yog tias tsis tawg tiag tiag ces txaug lub qhov kom zoo nkauj hauv no ntxig na. Txaug lub qhov yeej yeej zoo nkauj na. Lub qhov yeej zoo nkauj ces koj yuav tau thiaj tau ntxig tus dau zeb na. Ces uas tus kwv tij uas thiaj li tias koj sau ntawv tuaj no yom, koj hais tias kom pab thaij tso rau koj saib, koj kiv uas peb zom zom ntawd yom, koj tias pab thaij tso koj saib rau koj yuav xyaum ua no ces xyaum ua raws li hauv no na, txaug raws li qhov hauv no. Yog tias ho tsis paub qhov twg los ho rov qab sau ntawv tuaj mam li qhia koj me ntsis. Tib zoo sab no yog sab niam, sab hauv no ces sab txiv yog Sab tom no na ces nws yuav tsum muaj ob lub qhov na. Sab txiv ces muaj ob lub qhov no ces lub no ces yog lub pob kws nqis los na, pob kws nqis los rau qhov no ces nws mam kiv. Lub qhov pob kws koj txaug li no na, koj yuav tau txaug ib qho tawm, ib qho nws ua ib kwj tawm los tom no thiaj li tawm tau los. Ho lub no koj txhob txaug tshab no yog lub sab, lub no ces yog rau tus ntawv na, rau tus ntawv zeb na, coj los dhos tus ntawv no xwb na. Kiv ncig mus ncig los. Qab muab khwb rau. Kuv yog tus dab laug na, kuv tus dab laug kiag. Kuv kom pab tuaj neb nas rau sawv daws tau saib nyob rau hauv YouTube no thiab. Leej twg pom lawm thov pab tiv tas thiab pab kom like mus tom ntej, share mus tom ntej kom txhua leej txhua tus pom tias peb zeb Hmoob zoo li no na. Li no ces thaum koj zom ces thawb tus nram no ces tig pem xwb. Rau saib li no xwb na. Thaum twg zom ces thawb li nram no ces kiv li pem tus dab laug kiv kiv pem xwb. Ces thaum koj laib lub zeb koj teeb li no lawm, ces koj yuav tau ua lub dab li no xwb pob kws thiab thiaj tsis poob, ho yog tsis ua li no los nyob ntawm yus nyiam xwb na. Lub dab ntawm no ces yog hais tias koj lub zeb no nws loj ces koj tau ua lub dab kom loj, ua kom loj kom nim no ib yam li koj tso lub zeb ces koj tau teem ob tug ntoo no ces koj ua lub kom loj ces, ua lub kom loj ces daim dab no dav ces nws thiaj zoo. Ho yog tias lub me no ces koj txua daim me xwb los tau. Ho yog hais tias koj tsis muaj cov ntoo loj loj li no lawm no ces koj nrhiav kaw cov ntoo kom nws tuab li 3 nti no ces koj ua ib daim sab hauv kom nws dav dav los yog ob daim sib npuab los tau, tsis muaj cov dav ces muaj ob daim peb daim sib npuab ua ke hauv los tau, ces koj mam ntsia ob daim sawv ntsug li saum no na, ntsia ob daim sawv ntsug li saum no ces koj mam li tho qhov teem ob tug ntoo no rau na. Yog ob tug ntoo teem no rau lub zeb na, koj thais kom zoo kom nws dhov ib yam li ob qho no ces nws thiaj tsis txav na. Thais li no na kom nws dhov dhov li no thiaj tsis txav na. Ces coj peb los saib li no xwb na, peb saib li no es muaj dab tsi los mam sib ntsib dua na.